Цӕгат Кавказы хӕххон-металлургон институты райдыдта Дедегкаты Тазреты номыл дӕсӕм республикон наукон-иртасӕн конкурс. Сӕ куыстытӕ адӕмы размӕ рахастой Цӕгат Кавказы хӕххон-металлургон институты ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон университеты студенттӕ. Сӕхи фӕлтӕрдтой ӕртӕ номинацийы: электроникӕ, информатикӕ ӕмӕ физикӕйы. Конкурсы нысан у студенттӕн се сфӕлдыстадон курдиат рабӕрӕг кӕнын ӕмӕ сӕ наукон-иртасӕн куыстмӕ разӕнгард кӕнын. Ацы аз дзы архайдтой 100 адӕймагмӕ ввахс. Уӕлахиздзауӕн ратдзысты ӕхцайы премитӕ. Йӕ бӕрц цӕсты ахады 50 000 сомы. Дыккаг ӕмӕ ӕртыккаг бынӕттӕн фӕйнӕ 32 000 сомы. Преми райсыны конкурс у республикон. Студентти зонундзийнӕдтӕ фӕффулдӕр унцӕ, уой туххӕй ма байархайунцӕ, уӕлдай киунугутӕ бакӕсунцӕ, уӕлдай журналтӕмӕ дӕр кӕсунцӕ, интернети дӕр иссерунцӕ ӕрмӕгутӕ ма хуарз наукон гъуддаг ниффинсунцӕ, нӕуӕг прибортӕ искодтонцӕ, нецӕбӕл финстонцӕ. Ма нуртӕккӕ нӕ заводтӕ, фабрикти гъуддаг ку фӕххуӕздӕр уа, уӕд сӕ уоми ӕнгъезуй, ечи уони ке скодтонцӕ, ечи гъуддӕгтӕ уоми уруссагау зӕгъдзӕн внедрять уже можно. Аразджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй конкурс хӕстӕгдӕр рӕстӕг суыдзӕн регионалон. Фыццаг хатт та йӕ сарӕзтой 2010 азы Дедегкаты Алыксандры хъӕппӕрисӕй. Мӕнӕ хабарӕй хъӕбӕр устур гъуддаг. Чи зона дӕр райсунцӕ фӕсевӕд аци конкурси фӕсте. Е ӕй ӕнӕисӕфгӕ мулк. Ма хъӕбӕр берӕ рабӕрӕг уодзӕй фӕсевӕд еу къуар анзи фӕсте, е рӕстӕги фӕсте устур ахургондтӕ ке суодзӕнцӕ, уобӕл шек дӕр нӕййес.